Окхара доккха сагӀа даьккхина. ХӀара ДегӀаста хьакхайкхина, ГӀалгӀайн махкара дуьйна. Везан волчу Дала къобал дойла кхеран. Амин. Везан волчу Дала хӀара сагӀа кхеран беллачарна дӀакхачадойла, Дала царна гечдойла массарна. Амин. ХӀокхеран Жамлайлех йисина ю цхьа нус, Зулай. Оцу Зулас дукха дерг цо даккхийтина ду хӀара сагӀа. И йоккха дакъа лаьцнарг а, рицкъ охьадиллинарг. ТӀаккха хӀинца хьалха суна жиммал Аюбас ца аларна, жиммал синтем дика ца хили, Аюб жимма могуш воцу хир ву-кх, сиржархочо элира дика. Так. ИсмаӀил. ИсмаӀилс элира, Аргунера ву цхьа молодойниг, цо элира дика. Массо а барт кхузахь. ХӀокху диканиг ала деза, кхара дика сагӀа даьккхи, Дала къобал дойла кхеран. Амин, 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 амин. Иштта, Яндаре баьхкинарш хаза дика бистхили. Ансар, салам алейкум. Ансар, хӀинца тахана кху баьхкина халкъе хьаьжча, хьуна хьан юьртахошкахь жимма хазахийтина, корта хьала бина, бакъдерг дийцахь. Хаза дуккха хьеший баьхкинера, хаза доккха сагӀа а даьккхи, Дала къобал дойла сагӀа, баьхкинчарна Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла, Дала ял лойла царна, Дала иштта болх дӀахьеха, йоккха могушалла лойла царна. Дала цаьрга беркате йойла. ТӀаккха, Ансар, хьан юрт чӀогӀа ю хьайна? Аллах бакъ. Дера ю, это, шиъ зерат дош. Йоккха юрт ю, это. Ас хьо массанхьа хасто хьайна? Дела реза хила, Дела реза хила, Дала лерам бойла. Ага. ТӀаккха, Дала сагӀа къобал дойла. Дала массо а диканиг эвтархошна, шуна массарна а хуьлийла. Баккхийна, тем более. Массарна хуьлийла. Массарна хуьлийла, ахьа. ТӀаккха баьхкинчаьрга массаьрга хӀун эр дара хьан? Ас догӀа вистхуьлуш массарна. Хаьа суна, хаьа суна. Ткъа ши дор тӀе туха. Массарна Дела реза хуьлийла. Хаза дика бахка а баьхки, хаза доккхуш сагӀа а ду. Валлахь ду. ТӀаккха тхо-м кхечанхьа долчохь 30 ву аьлла стагана. ГӀаран беш ду, бийр болуш ду. Дела реза хуьлийла шуна. Дела реза хуьлийла. Хьалха юрт ма ю, дика баха Абу-Бакр. ТӀаккха дика баха. Тхан юьртахь уггаре хаза дика лоруш Ӏадул-Хьамид волуш. ХӀара ву-кх хӀара. Вистхила, Ӏадул-Хьамид. Ахьа, муха хи хьуна, Аллах вай сагӀа даккха. Дела. ХӀун эр ду, кху тоьлла хӀума дан дац, кхо дерг кертахь берийн кертахь ду вай. Даккха сагӀа а ду, доккха сагӀа а ду. Массо а метте бахка а баьхкина, дика пайхамар, Делан пайхамар а хьалхийна. Доккха гӀуллакх ду кхара, Дала къинхетам бо. Веза волчу Дала вовшийн дезар а долуш, вовшийн дашар а долуш. Дала могуш-паргӀато лойла кхара. Амин. Дала могушалла лойла массарна, хӀара гӀуллакх дӀахьеха массарна могушалла лойла. Ма, он ца олу аша? Ахьа ала, ахьа ала. ХӀара, хӀара, хӀара. Сайд Ӏарбиг ала. Сайд Ӏарбиг ала. Дала къобал дойла сагӀа. Дала къобал дойла. Амин. Дела реза хуьлда хӀокхуьнга мел тоьхначунна. Амин. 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 Дика адам деана, доккха сагӀа даьккхина ду. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала къобал дойла кхара. А хӀумма статус ас кхоьссира хьуна? Ас ца яьккхина, ас адам дукха дара. А чу кхоссна? Дала къобал дойла сагӀа. Дала сагӀа къобал дойла. Дала сагӀа къобал дойла.